letakkan baju di mesin cuci, Anda tuangkan air di atasnya. Jadi kalau air itu datang, maka cukup digoyang sebentar saja. Yang penting air sudah merata ke seluruh bagian baju tersebut. Cukup baju Anda kasih air, yang penting airnya menggenang. Jadi mencuci air itu tidak harus tumpah. Siapa? Dari mana fikihnya tumpah? Nggak harus tumpah. Yang penting air itu menutup, menggenang seluruh bagian. Sehingga air waridan, airnya datang. Kemudian setelah itu, Anda buang boleh. Tapi kalau terlihat menurut Anda adalah memang tidak ada perubahan dalam dugaan Anda, berarti baju Anda sudah suci. Berarti sudah selesai proses mensucikannya. Anda putar dengan mesinnya.